Daripada kita jalan kaki, mendingan mobil tuh nyetor tuh sate. Ntar ikutin aja, yang mau ikutin sebabnya. Pegang obor. Hah? Ntar kena pala orang tuh. Coba di bawah, turun. Coba deh, minjem deh, mau pegang. Pegang. Di situ jalan bareng-bareng. Awas kena orang nih. Ya, sampai ke depannya. Wih, orang arah Rampang. Mana aja lo? Ada dari pojok. Tenang. Bentar. Ya. Ayo lo, ayo lo. Bisa nggak? Habis. Ikutin jalanan, ikutin situ. Turun ke bawah. Anak pengen megang obor nangis tadi. No, di belakang no, mati. Biarin aja. Dia pengen ikutan partisipasi. Udah habis itu ya? Ini udah habis. Oh, udah habis udah. Ini sumbunya terlalu pendek. Ini, Kasih ke itu. ini masih ada minyaknya. Oh. Udah habis. Udah, ikutin aja jalan.